Am Tisch isch Jesus tief im Herz erschüttert gsi. Wahrlich, ich säg eu, eine vo üi wird mich verrate. Die Jünger sind verwirrt und unruhig gsi. De Jünger, wo Jesus gliebt het, isch nöcher zu ihm cho. De Petrus het ihm es Zeiche geh, dass er söll frage, wer's isch. Jesus het gseit: Es isch de, wo ich das Brot gibbe. Und er het's em Judas Iskariot geh. In dem Moment isch d'Finsternis i sis Herz cho. Jesus het zu ihm gseit: Was du mache wottsch, mach schnell. De Judas isch usegange und es isch Nacht gsi. Denn het Jesus gseit: Jetzt isch de Menschensohn verherrlicht, Gott isch i ihm verherrlicht. Mini Chind, ich bin nur no churz bi eu. Wohin ich gange, chönnt ihr nöt cho. Es neues Gebot gebe ich eu: Liebet enand. So wie ich eu gliebt ha, so sönnt ihr enand au liebe. De Petrus het gfrog: Herr, wohi gasch du? Jetzt chasch mir nöt folge, aber spöter wirsch mir folge. De Petrus het gseit: Na, ich gib mis Läbe für dich. Jesus het gantwortet: Bevor de Hahn kreit, wirst du mich drümal verleugne. Jesus kennt üsi Schwäch und liebt es trotzdem. Si Liebe bliebt au, wenn mir versäge. Er rüft es, so z'Liebe, wie er gliebt het. Die Gnad stellt es immer wieder her. Hüt, wählt Liebe. Schreib: Herr, lehr mich z'Liebe.